Talfalama li fo'i au uli o le whaopopunga o tala uli tio Polynesia. Whawhanga whanau I upu matala, tautala I launga ngana, leisi leo mautau ave le whaalapo ptonga I New Zealand u whaingo o le whanga sā. I le tasi o na whono le na usu I Palmerston North I ayu lai sultasi o le luafe sultolu. Mai se vaenga o tamali I na tau la mua mai le naba I tau malona pristene, le fionga le autuli langi, tau tua sao vau, le asi pali I, Joyce Scanlon, malwhawhianga inga le sunga ia pere me le asi. Pe ta ina whaawau mai ai lava, ma toi usu mai ai sā mua I le tausanga nei le whanga sā. Pol whaalapo putonga, mo le awa oina o le ngangana sā mua i Aotearoa. Le ua mawhaio na whaonga I to tonua o ngai New Zealand. Ma whamanatu mai ai I a pia le atoanga o le tolu sulfa tausanga, o le sosa iete whaia o ngolo o lato lango I le awa oina o le ngangana sā mua. I to tonua o ngai Aotearoa New Zealand. O le mautau ave lava lea le whangasā, o le whaauau o le whaolaola, ma le una ia lea o le o ina o le tātou ngangana, sā mua I Aotearoa. Ma toi whaamanatu ai le fionga le sui pāle mia muli pola analosa ale molio o, le fuai tau la loa le fionga ai ono Dr. Whanawhi le tangaloa. A le aise ngangana e le aise anga I whanua po se anga nuu, ai a le aise anga nuu o le a le aise atunu. Ma whaauawai o na muli ta ia le whangasā o anga I whanua sā mua, whaamautul whaapaanga ma New Zealand le Treaty of Waitangi. Lango mauna ia ngangana Samoa ia avea mawaenga ngangana New Zealand. Ia mana ia mamulmulta ia whaalolongi o na tulangalo ia na whaavaya mai ia ila tau na whaavaya mai le whangasā. O le whono, ina ia whaatu mawina I pia le ngangana Samoa I New Zealand, e pātipati ia na ngai whanua ma oa o ngā. O alo atu le tu malo sa whatalua ila na palo tala I titi le asole nei. Asa wharai le se fulo iu lai ai ua whautua whalawa I tele mai limta ngā lue ngoleo leo. Ila na whaamnatu maasani ai ngā lue whaatasi ai leo le tunu lau tele maa li I ai o tamaita I ofisa. O lo tiute ai ile no whanga o le whaamoe moe. O le aunga maua lunga na ia maua se palo ta saunga le mūma le solonga le lei. O le aso fo ile nei wa tāpuni ai le tu mau ngā lue ngā maasani ai le ofisa o palo ta I mulinu. Talul whaataunu ina o le palo tala I titia sa whatalua. Ae o le ato e TALA mo le tautua whaawau I le ato sfultoru le asonga fua o iluma, peitai. O le whalpalota mo sa whatalua le taulanga le usuia mai le ho la tinamta maitai I le potu fono I lalo le tate I songi. Ae o le whalpalota inu usuatia o le maota o le ekalesia metotisi o vai e o le maota o le whakasā, fusi o le maota o le metotisi o whausanga o le whakasā, tāwhi toala o le whakasā mamuli vai o le maota o le katoliko. Pālota whaasavali upolo o le whalemai mtotua le whalewa amatoto ma mapui whangalele. Whale pālota whaapitoa o le tate. O savai o le maota o le mtanga rungo tina al whalsa moi sa le lolonga. Ena o le tolu matai o le tu malo o lo tau wā mai ile no foa o sa whatalua il pālemene e au fiaia li e to lua malita maita I e to atasi. Uso so o la vasa o le vai asole ne ia singa a au malanga whanau matua mai New Zealand. E o atu I lotoa o lo tausi ai whanau na a fia I sa wanga o le tina mo le mawhau. I le lotoa o le Campus of Hope I tuana I mato. Pei fo iona so o mai ai I le afiafia na nafi le au talavau o le au waa I Aotearoa. O a singa nei a fua ona o tala a ave atu I New Zealand o le onga wa afianga o whanau nei o lo ova aia ele to o manga moe popua ngā tia po le Samoa Victim Support Group. O le whalapo ptonga le wato ai le lua se fulutau sanga o lana tautua ai na tangi lava I lima sa ili ngā tupe whaatino ai le au onanga peitai. Wa amatai nei o na watu iai ele malo fesosoani tupe whaatasi ai maisi fo I au onanga mol so I fua le leo tangata ilo tātua tunu e pei o le mapui whangalele malongo I pulotu. O whalapo putonga o tangata iei mana o ngā tū mau maisi. Ai o le a singa lea le au talavau o le au wa ai Aotearoa I le Campus of Hope na o lātua watu iai o loa e pei o tau mafa o vai la au o fuala au mea ti ngā pusa tusi whaitau o tamaiti mam le mea lo fatupe e lua awheta live so soni le tau singa o sa uma. Ma whaafeta iai e le pulenga le ma au a whaamanuia le au malanga whaapea le au talavau ma le ekalesia. Inisi o tala le whaamalo siol so I fua malo loine lo tātua tunu ua whaalau tele mai ai pol kalame le pulenga o mtanga alue ngai le potifono lona tolu o le tupua tamsese mea o le emergency room building. Leo le asa au no ai le fionga le minister o mtanga alue ngā wa au au salu malo o lo fipo
Ma le fola sanga mai le ofisa senior si sawa I tangata ai o se upu whaawhiloa ai mai le whaatonsili le sunga June Scanlon Louis. Se taimi ono tau whaafonga le I taurumanga o lea fo I wha moe moe. Tala nao nei a uli, mai lau le tio Polynesia.